Bitte, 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 ich weiß nichts. Denken Sie an Ihre Frau Nina und den kleinen Miloš. Sie haben nichts mit all dem zu tun. Oh doch, es sei denn, Sie sagen mir, wo Lennox ist. Wo haben Sie das her? Setzen Sie sich! Ihr Auftrag war, Valencio auszuschalten, nicht zu foltern. Was ist hier eigentlich los? Beantworten Sie einfach die Fragen. Sie haben die Werft basierend auf Valencios Informationen angegriffen? Ja. Wer hat den Einsatz autorisiert? Lieutenant McCarver hat die Division informiert und die haben grünes Licht gegeben. Nein, haben sie nicht. Sie hat mit niemandem gesprochen. Was? McCarver steht schon seit einiger Zeit unter Beobachtung. Ihre Mission war nach dem Stahlwerk beendet. Sie waren nicht befugt, sie auszuweiten. Wir hatten exakte Einsatzpläne der Division. Mein altes Team sollte vorausgehen und die Party eröffnen. Ich war mit McCarver und Solomon unterwegs. Zwei Teams, ein Spielfeld. Und das Ziel war Lennox. Alle Einheiten, Schalldämpfer. Und somit herzlich willkommen zurück bei Black Myth. Mit Solomon und unserer altbekannten Kollegin McCarver. Ha! Schalldämpfer. Scheiß doch auf, stoße zum zweiten Black Ops Team. Die Werft ist ja auch ein super lustiger Ort. Romantik pur, Leidenschaft in sich geschlossen und einen Protagonisten, der permanent daneben schießt. Bitteschön. Ziel am Boden. Du bist ja ganz schlau, du. Na, Dankeschön. Da war eine offene Tür. Wir bleiben da jetzt. Das sind eh zwei Arbeiten. Ich mag nimmer. Sehr gut. Gut gearbeitet. Ich sitze gerade hier, nehme dieses Spiel auf und intern in meinem Herzen lüstert es mich, mit einem Commander Shepard wieder anzutreten gegen die Reaper, gegen Sovereign und die Konnektoren. Ach, wär das schön. Ja, vielleicht mach ich's ja noch mal. Schauen wir mal, ich weiß es noch nicht. Hä? Toll, ich kann das net. Jetzt hab ich's runnergeschmissen. Da friss. Bevor ich da Wurmfraß krieg. Genau. A fester Schatz mit Wurmfraß. Upsa! So. Ist euch dieses Let's Play zu pervers? Er wird nicht besser, der dreckige Vers. So. Er ist schon langsam, gell? Sehr gut. Nur stille Monitore sind gute Monitore. Monitore, Monitore, so heißt's. Trottel. So. Jetzt gehn wir da mal wieder runter in die Villa Kunterbunter. Das nemmen wir mit, da is a bissel was zum Mitnemmen. Sehr fein. Sehr fein. Sehr fein. Das ist ja wie ein Weihnachtsgeschenk. Banale? Ja, da bitte, Bengale. Ah. Wie sie glei randalieren, ha? Na gut. Au! Man nannte sie Flacherdler. Und das sind Hohlbirndler. Was der? Außen hohl, innen Kohl. Ah, ja. Innen Kohl, außen hohl. Ja, so irgendwie halt. Gut, jetzt lassen wir mal diese verblödeten Reime. Da kriegst du im Geddarm nur Keime. Was? Wo is er denn jetzt? Da is er. Sehr gut. Oh. Fünf Stück Munition. Sehr gut. Wir müssen jetzt a bissel weg sporen mit der Muni. So geht das Nachladen. Okay. Ah, das ist der Nahkampf. So, geht's vor, ihr zwei. So. Okay. Aufpassen! Ja, mal is er tot. Eigentlich wollte ich sparen mit der Waffe, aber irgendwie, also net. Wart amal, wie is denn das jetzt gangen? Da, genau, da geht's weiter. Aber wir nehmen wieder diese Waffe. Is da hint vielleicht irgendwas, was ma mitnemmen könnten? Au! Danke. Wer denn? Ah, da. Gusch Bellows und Spicy. Au! Bitte net böse sein, aber die Sprüche san, ja. Ah ja. So. Das is a Shooter und ka RPG. Schiach. Dankeschön. Der is futsch. So. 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 Was hammer da jetzt als? Sturmgewehr, Satellitenfotos, Graznei-Brücke, das is dann die nächste und vorletzte Mission. Granaten, sehr schön. Und dann müssen wir da wieder zurück aussehen. Au! Au! Ich hab den jetzt net erschossen, das war sicher wer anders. So. Nehmen wir mit. Was ist da? Ah, Scharfschützengewehr. Okay. Au! Ja, wo denn? Ich sieh kan. Ich sieh nur dein Hansch. Frage, wo sind eigentlich meine Kollegen? Ah, am Arsch mit die Kollegen, ich mach das wieder allee. Am Arsch mit die zwei. Da sind die Gesichtshydranten, Alter. Ja. Weißt, und dann noch so melodramatisch verrecken. Okay, komm. Das kannst dir gleich ins Arschloch stecken. Sorry. Okay. Einiduck, was? Sie sollten bitte lauter sprechen. So, jetzt tun wir mal laden. Haben wir da irgendwas? Nö. Gar nix. Passt, weiter geht's. Wo sind denn die zwei da? So ein Depp. Okay, der hat eine Ausbildung als Balletttänzer. Wenn er geil ist, kann er sich selber anblasen. Na gut, jetzt haben wir das auch festgestellt. Ja, aus. Aus, Kenny. Alpha geht in Position. Alpha? Wo ist Beta? Roger, Alpha. Okay, das war jetzt Gamma. Alpha, Beta, Gamma. Zusammen samma geil, samma. Okay. Okay, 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 okay. Alles okay is, Betale, Betale, Betale. Ich kann sie nicht erschießen. Mal schnell nachladen. Der Effekt schaut nämlich geil aus, wenn sich der Blick so ein bissel verändert. Von der Waffen oder von der Umgebung auf die Waffen. Gefällt mir voll. So. So, und jetzt da spielt's so, jetzt spielt's Granada, Alter, jetzt wird's laut, jetzt wird's laut, heast. Das kannst du dir vorstellen.